Hello, Mising régam everyone, ngo kumríksudung, kané tané Mising régam kumríksudung, Bijoy Bori bí, Bijoy Mising YouTube channel sopé. Odokké silok video dé sémpé, ngoluk Mising omé ko, Monica Pegu émnam ko. Odokké Silapathar amolokké. Koné yogla dula. Hello, Mising régam everyone, ngo kumríksudung, kané tané Mising régam kumríksudung, Bijoy Bori bí, Bijoy Mising YouTube channel sopé. Odokké silok video dé sémpé, ngoluk Mising omé ko, Monica Pegu émnam ko. Odokké Silapathar amolokké. Koné yogla dulayém, odok ajon arung appíng ngom lullung. Odokké video sé mobilain, mobilain émna, odok légang sil video sé modung. Odokké bík léga, Monica Pegu légapé. Odokké Mising régam. Odokké sé koné sé bík tikonang dung. Odokké sé photo pak dung. Odok appíng kanggela. Odokké share bite video kulisém. Kangkanopé, nara napé ngopé koné dém pala dokupé ngolu. Okolosin hani bigini hobo nalage. Ngoluk Mising omé Monica Pegu bí. Odokké Mising artist lop ngo kumpasudung appíngém. Odokké video sé jeinok Arunachal duné Mising, Adi Mising appíngém ngo ludung. Jeinok sé photo sém kanggela jodi nolok lai koné dém kapik dang mílo, ma sékai gíabo létung ku mílo. Odokké kangkano phone bilang, sé bík tikonang number appíng dungap dung, screenshot dung bitak. Odokké édémíng ngo silo Monica Pegu légapé sé video song upload dung. Appíng Mising régamém kabilang, odokké share bilang, subscribe bilang ngok YouTube channel sémpak. Aya bilang nolu, aya mam séga aya ngompak. Odokké édémíng silo gílen na ngo pothar majot sé video sé mokap gínné. Odokké asin sé ngokké aip dugla dung. Kapam yaman Mising omok sémpé yogla gínam dai dupé dupénam agom ko. Asin sé mayumpak ngom ajon arung aput phone gel ludak ngosin phone ka baru burum. Odokké no video dé mobilain émna. Odokké ngosil mobi panam pikang. Upai tutu nai, appíngéi madir sagu gegelam koné mapayeku. Odokké ngolupak bair so dudagom si ngolupak okolai kanggol duye. Okolai jodi koné dém okolai pangku mílo, ngolu direct ngolu gísabo bikupé. Émna ngo silo lupangko Mising régamém. Odokké Mising régam video sé besi are maye silo. Odokké ngopak okolai lena dung, odok légang video sé ngo bigelam nolum appíngém kam opom namé dung.